mite jouse, lamkai ho, organizing committee ho chunga kipa thu kahin phongin, chule hiche lai kahung theina, Pathen in kapa 2015 chun kapa chu abei ta. Ama chu tu hilai muna kadin theina, award kasan theina chu kanu kapa mittui ahi a, taona jal ahi jeh in Hatchungnung Pathen chu Hallelujah tin kathangvahna kasangpen kahin phongdoh in, chule vangpha kakisa in, eingailu eilungset, keima ka Kuki chan, Thadou Kuki kachan khompi KWS ho ahin, chule kalhunna kanu le kapa, chule ka u min ahin, kasopi eingailu a hung khom jouse chunga jong kipa thu kahin phongin, hitabang chanvo chan phatah neichansah jal un kakipah in, chule Thadou Kuki community ho jouse chunga jong kipa thu kahin phongin, Pathen in mabana kei jong eimapui jinga, Lelte Award jong ahin jing theina dingin, loupina jouse Pathen miphongin, Lelte Award damsot hen Pakai minin kakipana kahin phong.